Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dakemingde da·alde an·chingni ma·gipa saksa Agatha K Sangma, bia CAB-ni gimin talate on·angaha, kan·dikbee talate on·angaha, maina bini talatgipara kakket ong·amo ong·ja, an·ching sakantian chekrikna gita man·amo. Bia namen talataha, namen aganangjok, na·simangara ong·e nikama nikjamo. Uni gimin na·simang comments-o ka·atbo, dakemingde bini talatgipa video-ni clips-koba an·ching nikangna gita man·gen aro na·simangna anga wateba mesokanggen mo. Ian da·ode gimikan an·tangtangni changa gita, an·tangtangni sapa gita je kattakoba agana aro golpoa mande skarangna talate on·a mo. Uni gimin hai an·ching bini agangipa kattarangko knangna aro bini agangipa kattarangko name dake gisiko cheke ninamo, ong·ama ong·ja, ukode an·chingsa ma·siamo. An·ching da·o video-ni clips-ona re·skana. Anga mingsako talatna sikenga, Citizen Amendment Bill-ni gimin. Mitam candidate-rang ia Citizens Amendment Bill-ko ra·emingna angko criticize ka·enga. Indiba iakoba anga na·simangna talatna sikenga. Ia bill-ko 2019-o ra·bachim aro iko bilsisa skangan ra·bana gita government chanchiani dongachim. Indiba ua somoio ra·bana gita man·jaha, maini gimin bilongen uni against opposition ong·a. Aro jensalo first time CAB sokbachim, unode iade pan India bill-chim. Gimik India-on matgope ia bill-ko implement ba ia act ong·ode ia act-ko implement ka·na chanchiani dongachim. Indiba ua somoio an·chingni Honorable Chief Minister-an an·chingni Member of Parliament ong·achim. Bia ia gimikko dakdilemingna biming aro dingtang dingtang MLA, MPs-rang Parliament-o dakgrikemingna an·chingni North Eastern state-rangko exempt ka·atna gita man·aha. An·chingo da·o CAB jensalo implement ong·na am·enga ine ia bill re·baha. Unode an·chingni Garo Hills-ni Sixth Schedule area-rangde inode include ong·jaha. Aro jensalo Parliament-o iako ra·baha, chinga government-ming baksa dongani gimin, government-ni bill-ko chinga accept ka·na gita nangaha. Indiba Garo Hills-ko iano include ka·a ong·ode, anga maming saloba ua bill-na vote ka·jawachim ripengrang. Jensalo an·chingni state-ko exempt ka·aha, unosa angaba ia bill-na vote ka·na gita nangaha. Uni gimin anga na·simang sakantina mol·molna sikenga, saobarang Citizen Amendment Bill-ni gimin ba CAA-ni gimin na·simangna agana ong·ode, na·simangba uko aganpilna gita man·gen. Ia act-de an·chingni Meghalaya state-o apply-an ong·ja. Uni gimin an·ching